Шыдакъланы Лиза эгечиме тюбегенме да, апсылабыз биз. Сора Багъатырлары бла къысха джууукълугъу барды да, бир хапар айт дегенме да, бир айт хапар. Багъатырланы Харун, анамы къарындашы, къарт анамы, бабушкамы. Аламат адам. Кесинг таныгъан, не? Таныгъан. Къайда джашай эдигиз сиз? Биз? Ол да. Ол мында джашамагъанды. Андан Аллугъанда келген бири. Орус къатын бла. Орус, Ленинграддан. Ленинграддан. А орус къатын бла мындамы джашай эди? Орус къатын бла. Аллугъан сагъатында бери келген. Къатын да келгенми эди? Кетген эди артда. Бу ёлгенден сора кетген. Къалай адам эди Харун, бир хапар айт. Иги адам эди, аламат адам, джууукъ кёллю, барыбызгъа да джарай эди, барыбызны да кёре эди, барыбызны да эркелете эди. Къарачай тилде ариу сёлешеми эди? Ай, Аллах. Осуят этди да. Мен, не да этигиз, башха миллетге къатышмагъыз. Мен къыйынлыкъда аскерде къатышханма орус къатыннга. А сиз къатышмагъыз. Кёрдюнгмю ол айтханына? А бизни джашла уа къатышып айланалла. Да. Не да этигиз башха. Аламат адам. А сабийлери бармы эдиле? Орус къатындан не, сабийлери бармы эди? Билмейме, энди аны айталмайма. Билмейми къалдынг? Унутханма. Къалай джукъ эди, энтда бир кере айт. Къарт анамы, анамы анасыны двоюродный къарнашы эди. Аха, вот энди ангыладым, ангыладым. Харун. Аллах, Аллах. Не да этигиз, башха миллетге къатышмагъыз. Къатышмагъыз. Не да этигиз деп, осуят эте эди барына да. Не да этигиз, только башха миллетге къатышмагъыз. Мен къыйынлыкъда, аскерде, урушда, къазауатда къатышханма. Иги адам эди, акъыллы адам. Къатын да иги къатын эди, орус болгъанлыкъгъа. Билемисе, энди аман миллет джокъду, эгечим. Ол тюз айтады. Бизни хауабыз башха тюрлюдю. Аланы хауалары не аламат эсе да, алтын, алмаз эселе да, аланы башхады хауалары. Тюз айта эди. Мени Харунну басдырып келгенден сора бир подругасы да келген эди да. Аны бла пойдём погуляем деп кетип, чыгъып кетди. Къатыны не? Басдыргъанлай. Басдыргъан кюн. Ой, ой, ой. Не кёрдюнг, чотха. Не этериксе, джашау. Адам кёп эди да. Адамны кётюре. Адамны кётюре алмай. Всё равно турургъа керек эди до последнего. Къарачайлыла этерик тюл эди да. Этерик тюл эди. Да. Бу юйде ненча джыл джашайса? Биринчи кере да мындамы джашагъанынг? Ариу юйдю, эски юй, хрущёвкаламы дейле, андан да. Под 80 лет джашагъанма. Ма былайда? Ма былайда. Ту, машалла. Центр. Къазахстандан келгенлей, келип, ма былайдан алып къойгъан. О, машалла. Къазахстанда къалайда тургъан эдигиз? Джамбулда. Джамбулда? Джамбулну кесинде? Или областда? Къалай элледи, эсинге тюшюрчю? Ну, где-то бир 30 километр болур эди. Къалай эди? Районный центр. Элни аты къалай? Михайловка. Михайловка? Село Михайловка, районный центр. Ага, а какой район был? Къалай? Район Курдайский, Джамбульский, ол району къалай эди? Район Михайловский дедим да. Михайловский район, а село какое? Село Михайловка. А район да болады? Огъай, джокъ эди. Джокъму эди район? Не, эсимде. Джамбулский область, село Михайловка. Район эсимден кетген болур. А къаллай уллу шахар бар эди сизден узакъ болмай? Джамбул бар эди уллу. Джамбул. Чимкент, Чарбакъ дейди, Ташкент, Чимкент. Къайсы джылда туугъанса? 34-й год. 34-й? Кел, ма бусагъатда бир хапар айт. Къайсы элде туугъанса сен? Новый Карачайда. Тубба. Лиза, а мени уа эки-юч атым да бар, Лиза эгечим. Лиза эгечим, 34-чю джыл туугъан эсенг, сен уллу къызчыкъ, къайсы элде туугъанса, шахардамы туугъанса? Новый Карачайда. Новый Карачайда. Уллуму эди юйдегигиз? Не? Уллуму эди юйдегигиз? Мени гитчем, тёртеулен бар эди. Мени гитчем джаш, аны гитчеси да эки эгиз джаш, и гитчебиз къыз. Къызчыкъ. И ма алай джашаб, ол сагъатда къалай оюнла ойнай элле? Къалай оюнла ойнай элле? Сабийле бусагъатда кёресе, не этелле сабийле? Компьютер. Ойнагъан да этмегенсе, не сабийчик? Ойнагъан да этмегенме. Анама болушуб, эгизлени тебретиб тура эдим. Тебретирге болуша эдинг, э? Школгъа баргъанмы эдинг мында? Баргъанма. Акъ-Къалада? Ненча класс бошадынг анда, Акъ-Къалада? Четвёртый классны бошагъандан сора кетгенме. А вот бу, энди ма ол кетген кюнню эсинге бир тюшюр, сюргюн кюнню. Къалай эди? Ненча сагъатда келиб къызыл солдатла, огъесе къызыл солдатлагъа дери немсала болгъанмы элле элигизде? Немсала келген элле. Не этген элле ала? Не хата этген элле миллетибизге? Бизге хата этмеген элле, наоборот. Мен этген болмаса. Тургъан элле, и кетген элле. Къайдам, атам аскерден джаралы болуб келген эди да. Ол да юйге келген эди, юйде, мен юйде, къайдам, мен чемоданларымы мени кесемде тётюрдюм. И сора эртденбла джукълаб турасыз да, къаты джукълаб дегенча. Кече, тохта, айтма. Айт, хапар. Кече где-то 12 сагъат да болмагъан эди ол заманда, келиб, эки минутла бла атамы алыб кетдиле. Атам председатель колхоз болуб тура эди, джаралы болуб келген эди. Атын, тукъумун бир айт. Атангы. Дотдуланы Домалай Абдрахманович. Ол анда Акъ-Къалада, не? Акъ-Къалада. А кече алыб кетдиле да. Андан къызылла алыбмы кетген элле? Хо. Милициягъа. Андан келди, алыб келдиле, нёгери да бар. Малла да кесдирдиле, болушхан да этдиле нёгерлери. Алай бла ашырдыла бизни. Атам председатель колхоза. Машалла. Ёмюрю председатель колхоз болуб джашагъан. Ну, ашыргъан деген, алай бош ашырмагъанла да, эртденбла эртде сиз, эшиклени дюнгюрдетиб, къызыл аскер келиб, хапар айт. Къалай болгъан эди, эсингдеди да? Кече, эсимдеди. Айт. Кече эшигибиз къагъылады. Андан милиция бла келелле, солдатла да, эки солдат. Атамы алыб кетелле, атам джаралы болуб келиб тура эди. Атамы алыб кетелле, алыб кетиб, 1-2 сагъатдан эки нёгер да къошуб, быларгъа мал да кесигиз, хаммелерин джыйыгъыз, деб болушургъа эки адамны да къошуб алыб келтирелле. Къызылла, не? Къызылла. Сора сизни джыялла, сабийлени, ананы, атаны, миллетни, ол Студебеккер дегенлеге къуялла миллетни. Кёб зат алалдыгъызмы? Энди, хар нени стол юсюне джазыб, неме этиб, юйню джыйыб кетген болмаса, алай джукъ да алмагъан эдик. Ну, неме, джазыб, хар небизни. Къалгъан затыгъызны джазыб аларсыз. Къалгъан затыбызны. Аллах, Аллах. Столну юсюнде, нелени тюбюне къагъытны салыб, милициялы алайгъа. И элтелле Черкесскеде, вагонлагъа къуялла, не? Вот къалай эди ол вагонну, эсинге бир тюшюр. Кёб адам бармы эди? Кёб эди адам, сыйынгысыз кёб эди. Только неме, ол товарнякла. Товарнякла, не? Ичи да сууукъ. Ичи да сууукъ, сууукъ. Ач боламы эдигиз джолда? Угъай, энди бизге мал ич кесдириб, неме этдирген эди да. Аха, мал. Ана, атама иги ашарыкъ салдыргъан эди, азыкъ. Алдыргъанла. Инджилмеген. А джолда сен кесинг кёзюнг бла кёрюб, ауушханла болгъанмыла? Сизни вагонда, а башхалада атханланы ишни башха джерледе. Айтхан, ёлген барды. Аллах, Аллах, Аллах. Кетелди ёлгенин деб алай айтхан. Мен ол сагъатда, Аллах. Сабий бу. Сора къайтыб джыласа, джылаб бара эди да. Была нек джылайла деб, мен къууаныб. Ангыламай эдинг, не? Билмейме. Сен ол поездде баргъанынгы былай бир уллу байрамгъа санагъанча, сабийле алай элле да. Аллах, Аллах, нек джылайла деб. Джарлы сабийле, Аллах. Алыб бардыла. Къалайгъа тюшген? Джамбулда тюшюрдюле. Джамбулда. Джамбулдан село Михайловка деб районный центрге элтдиле. Алайда атама иги къаралла. Атамы сразу председатель колхоз этди. Алайда да председатель болду, не, атанг? Машаллах. Председатель, зампредседатель колхоз. А, зампредседатель, машаллах. Атангы джангыдан бир айт, атын, отчествосун, ала документальныйда. Дотдуланы Домалай Абдрахманны джашы. Машаллах, машаллах. И атанг алайда ишлей эди. Аллындан артына дери мен билгенли, атам мен таныгъанлы, председатель колхоз болуп ишлей эди. Андан сора аскерге алдыла. Аскерге джаралы болуп, ызына келгенлейине, бизни кёчюргенин билип, ийип къойгъан эди атамы. Атам келди, эки кюн тургъанлай, эшик, терезе къагъылады. Терезе къагъылады да, къарасам, бир садакъачы киши. Къарасам, аннаны чакъырама, анна бир садакъачы келген дейди. Аннан келип къараса, ала атам. Тобу, тобу, тобу. Джаралы болуп, асхап таякъла бла. Аны бла былай туруп, сора высылкагъа ашырдыла. Анда школгъа баргъанмы эдинг, эгечим? Баргъан. Къазакъчамы окъуй эдинг, орусчамы? Къазакъча да. Бир урок орусча болуй. Къалгъаны къазакъча. Ту, машалла. А бусагъатда уа, билемисе, къуру бир урок къарачайча бир ыйыкъда дегенча. А къалгъанлары орусча. Ну, энди джангыртханла, кёбюрек болгъанды сагъатлары. Къазакъча бир зат билемисе, сёзле, сёлеше, унутханмыса? А джырларындан хоть бир куплет билемисе? Не? Джырларындан. Къазакъны джырын. А къалай джашай эдиле анда, вот, къазакъла бла къарачайла? Хапар кёбюсю былай айталла, джыллары келгенле. Къоркъуп, дейди. Уу, бандитле келгенле деп, джанлары чыгъып, дейди. Игиме элле? Иги джашай элле. Атамы зампредседатель колхоз этдиле да, сора сизге иги болгъанла. Хо. Дядя домалай, дядя домалай деп, хаман неме этип тура элле. Андан сора кёрмегенме. Бек аллындан артына дери атам председатель да кетди. Хо, хо, машалла. Анда ауушханды, бери келгенмеди? Бери келген. Сора анда ма ананг не ишлей эди? Юйдеми тура эди? Анам сабийлеге къарап. Гектар алгъан эди да. Джерине, чюгюндюр, нартюх. Чюгюндюр. Анда ишлей, бизни да элте эди. Чюгюндюрге. Къошун-мошун алдыргъан, немесин джетдирген. Анда ишлеп, гектар ишлеп. Да. А джыйыламы элле ингир сайын, или ыйыкъда бир кере, эки кере тойла этеми элле, къарачай къобуз эшитилеми? Эте элле, особенно бизге джыйыла элле. Атам оноу этгенде атам. А, сизге. Джыйылгъанлары да бизде, ашагъан-ичгенлери бизде. Машаллах. Кёп адам джыйыла болур эди ол сагъатда. Ненча класс бошагъанса? Не? Ненча класс бошадынг? Ненча классны бошагъанса окъуп? Мен? Пятыйны. Пятыйны? Андан сора окъумагъанмыса? Огъай. А пятыйден сора мында техникумну бошадым. Техникумну бошадынг? Училищени. Училищени бошадынг? А не затдан училище эди, нени? Торговля. Торговля, а. Мындан тур Джамбулда. Джамбулда бошагъанса, не? Джамбулда. Анда уа ишлегенмисе, Джамбулда? Ишлегенме тюкенде, атам бла бирге. Охо, машаллах. Болуша эдим анга. Тюкендеми ишлей эди папанг да? А, или? Тюкенде ишлей эди, хо. Зампредседатель болуп? Ну, зампредседатель болуп тургъанлай, тюкен алгъан эди да, тюкенде ишлей эди. И мен ишлей эдим анга. Машаллах. Иги адам эди атам, ой, халкъгъа оноу этип тургъан. Бир айгъа эки продукта келтире эди. Эки кере. Председатель эди. Аха. Аны ачхасыз чача эди. Бир джангыз адам, бир джангыз адам ач болмагъан, энжилмеген. Ма алай. Атанг кючюнден барысы да. Атам сау элни асырап турду. Машаллах. Аны Къазахстанны тамадасы Кунаев чакъырып, атам алай айтды. Любой джерни къалай десенг, Алматинский областьдан десе, Джамбулский областьдан десе, любой джерде автономный область этейик сизни, только кетмегиз деп тилейим. Къарачы. Аллай бир сюйдюргенле къарачайла кеслерин. Тёлешейим адамларыма деп келди да, алай айтып къойду. Ассала да, не этселе да, бандит атыбыз юсюбюзден кетерик, барлыкъбыз. Юйюбюзге барлыкъбыз. Ама бир адам къалмады. А эсингдемиди, къалай келди хапар, кетеме деген хапар? Радиоланы бир къауумла айталла, кесим эшитгенме радиода сёлешгенлерин деп. Сен. Атам айтхан болмаса. Ну, атам саулай къаршым, оноу этип тура эди болгъаннга. Машаллах, машаллах. Къызла джырлаймы элле анда къарачайча, инарла иш айтамы элле? Джырлагъан этейик, тепсеген этейик. Къобузчуну аты эсингде тюлмюдю? Къобузчуланы бир бек сюеме. Къобузчуну аты ким эди ол сагъатда сенде, сени джаш заманынгда? Къобузчуну аты Айбазладан, мени двоюродный эгечим. Люаза. Люаза Айбазланы. Ол алабат къобуз согъа эди. Сау-эсенмиди бусагъатда? Не? Сау-эсенмиди? Огъай. Аллах рахмат этсин. 10 баласы бар. 10 баласы? Беш джашы бла беш къызы. Тю, машалла, сау-эсен. Экиси ёлген. Аллахха шукурла, къалгъанлары сау, джандетли болсунла. Анамы джангыз эгечини къызы. Машалла. Къайсы элчиле элле ала? Не? Джангылчы. Джангылчыла ала да. Айбазланы. Сейир хапар. Ой, кёрмегенибиз къалмагъанды энди. И, ма кёп хапарла айталла бир къауумла, тапсыз джерлеге тюшюп, ачдан къырылып, аурууладан къырылып. Чырт ачлыкъ кёргюзтмегенди атам элге. Бир айгъа эки продукта келтире эди. Къалай? Эки продукта бир айгъа. Бир аллын орнуна эки ала эди. Адамлагъа не? Артында бир. Сора хар баргъан сайын анам эки тёшекни алгъан эди да, ол сагъатда немцаланы тарафларында тёшек этип къойгъан эди, неме, отрезлени ичине, иги къой. Ай, турабыз, къызым. Къайтып келесиз. Джюк алыргъа бергенми элле Къазахстандан къайтхан кюн? Андан? Хо. Да кесибизни затыбызны алып. Алып келдигиз вагон бла, не? Вагон бла келдиле, мен гитче джашны алып, самолёт бла кетгенме. А, сен самолёт бла. Акъ-Къалагъамы къайтдыгъыз? Атам, анам, ала вагон бла машиналары, машинаны да салгъан элле. Халкъгъа олтургъан атам этмей. Мында уа не ишлединг сен? Окъуу къайда алгъанса, немени, сатыучу болургъа? Сатыучу болургъа Джамбулда. Джамбулдамы окъугъанса? Хо. Техникумну бошагъанса, училищени? Техникумну. Хы, машалла. Джамбулда окъуп. А ненча заман окъугъанынг? Кетер джыллада. Аха, машалла, машалла. И былайда тюкеннинги аты къалай болгъан, ишлеп башлагъанынгда, тюкенни аты, ма бу кулинария дегени не? Тюкенни мен Къазахстанда ишлеп башлагъанма, атам бла бирге. Андан анда ишлеп турдум, бери келдим, Джангиэлде да тюкенде ишлеп турдум. Анда да ишлегенсе тюкенде? Джангиэлде. А не сата эдинг Джангиэлде? Ашарыкъ тюкенми, кийим тюкен? Ашарыкъ тюкен. Андан сора ма бу базарда промтоварда ишледим. Кесим. Тюкенде. А ма былайда? 35 лет стажым. О, 35 лет? Да. 35 джыл, машаллах. И ма бусагъатда сатыу-алыуда джаратханынг неди, джаратмагъанынг неди? И бусагъатда ол къарнашым ёлгенли сатыу-алыугъа. Мен да сатыу-алыу этип тургъанма. Сен кюрешмегенликге, миллетден эшитесе да хапар. Энди хапар эшитип, кишиге къатышмайма, кишиге неме этмейме, сатыудан, ондан хапар этмейме. Багъагъа санаймыса бусагъатда ашарыкъны, ётмекни, сютню, ишни, ма аны ючюн сорайым. Багъа не? А пенсиялагъа иги къошамыла? Ма сен аллай бир джылны ишлеп, орденинг да, медалинг да болур сени эшта. Болмай джокъ, къаллыкъ тюлдю. Машаллах. Ну, энди ненча аласа демейим, ну, всё равно аз аласа. Аз аласа. 30 тысяч алама. Ну, 30 тысяч ол неди? Сеничала, Москвада сеничала 100 тысяч алалла пенсиягъа. Мен Москвасыз бизде. Да, алайды. Алайды, алай. Неме, туудукъларым эки джаш да андалла, Москвада. Ала кёрешелле, кел деп. Университетни бошагъандан сора анда къалгъанла ишге. Шыдакъламыла ала да? Шыдакъла. Къайынларым мени, шыдакъчыкъла. Да. Салам алейкум, сизге уллу салам Къарачай шахардан, аннягъыздан, эм да келинигизден, къарт келинигизден, Кечерукъланы Байдыматдан, Шыдакъланы келинлери. Бир кере былай келип неме этелле, менден алгъан эдиле бир интервью. О, интервью. Сора ингирде, 1-2 сагъатдан ингирде, туудугъум Москвадан звонит этди. Анна, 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 сени кёргюзте туралла. Анда келип, ингирден ётюп кетгенле, былай-былай келгенле. Ай, къууанып ёлюп къала эдим. А, энтда къууанныкъла. А кеслери уа къаллай джашла уа. Ту, машалла, шыдакъла не тукъумлары да. А неге окъуйла, огъесе ишлегенми этелле? Бусагъатда. Окъуп бошап, университетни бошап, МГУ-ну. МГУ-ну бошап, экиси да. Андан аспирантурасын бошап. Ого. Энди ишлей туралла экиси да. А не ишлейле? Къалайды къуллукълары? Билмеймисе? Ну, къайдам, судьяланы джаны бла, устазламылла, къайдам, не затлалла? И устазламылла. Ну, не болса да джигит джашлалла, машалла, ишлейле, болду. Ну, аламат, ариу джашла кеслери да. Келининг а къалайды? Келиним да иги адамды, черкес къатынды. Черкесли? Хо. Аланы Азауну къызы. Озовну? Озовну. Озовну къызымыды? Азауну, Азау деп. Азау. Председатель области. Озов эди. Озовну эди. Аха, Озов. Машаллах, машаллах. Ариу бизнича сёлешеди, неме этеди, джокъ. Андан сора не керек? Ариу. Кесинг айтханлай, къарнашынг айт. Алдыргъанма, алдыргъанма. Черкесди. А энди уа, ол кесим сюйюп алгъанма мен. Машаллах, машаллах, машаллах. Бир джашха соргъанма да, къалай кёресе, джашчыкъгъа сорама. Орус тиширыу бла юйленнген муслиманланы десем, джаш адам болгъанлыкъгъа былай бир таб джууаб берди. Былай айтады. Эгечим, дейди. Болмаса, кет, дейди. Ну, болгъандан ары уа, дейди. Сен аны, дейди, баш иеси, дейди. Аны, дейди, иеси, аны муслиман диннге къайтарып, муслиман этсе, аны, дейди, ол сууабды, дейди. Не зат бересе манга, къайда? О, кюзю, кюзю, аннагъа. А, бирчик, къуру бирчик берипми къояса? Огъай, конфет керек тюлдю, ма бучукъларындан берчи. Ой, ой, сау бол, сау бол, сау бол. Кёп джаша. Сау бол, джаным, сау бол. Къайда ишлейсе, джашы? Сагъатда джокъду, ишлемейме. Не? А, джокъду иш. Ишлемейме деп къойгъанды. Квартира ала турабыз, Аллах айтса. Аллах айтса, Аллах айтса. Ай, эшитгенме хапарны, къууаннганма. Ту, машалла, я тебя очень люблю, тебя очень люблю. Сау бол. А бу, эгечим, къарачай адетледе ат джашыргъан къайын ананы, къайын къызыны, къайынны атын джашыргъан адет. Ол не магъана барды, анда бир айтсанг а, сен билир. Ма къайдан энди ат джашыргъан ол, неме чакъда бизге. Ата-бабабыздан келген зат. Хо. А не ючюн? Ол, аны не магъанасы барды? Магъанасын айтсам, бокъ. Сыйлап, мен ангылагъан кёре, сыйлайла да. Сыйлайла. Хо, сора элча атын айтмайын, ой, Фатима, ой, Асият демейин, сёзден къызчыкъ деселе, джашчыкъ дегенде, бир тюрлю ийнакълагъанча болады да, сыйын кётюрюп. Атын айтмайын, элча. Эл барысы да алай айтады, а сен а сюйгенден былай айтаса сёзден. Мен алай ангылайма. Алайды. Тюзмюдю? Тюздю, тюздю. Бу берне чотну уа къалай кёресе, ма бусагъатда? Машинагъа сыйынмайды берне. Тюзмюдю алай кетгенле да? Ёмюрлери, джашаулары кетеди берне джыя. Кюбюр джыя. Къайдам энди, къызым болуп джыймагъанма берне, билмейме, билмейме. Джашланы окъутдум, джашланы ишлетдим, ишге салгъанма, аш этген, юйдегили этген. Андан сора Аллах бермеген ишни. Къарачай миллет. Джаш къауум былайда ётелле, къалай кёресе кийиннгенлерин, джашланы, къызланы, джылы келип. Айыпсыз киелле да, айыпсыз. Айыпсыз. Кёкюреклерин да ачмайын, ариу джюрюйле. Джаулукъ да къысалла, не зат да, машаллах. Джашлагъа замечание чыкъды, этебиз былайда. А не деп этесиз? Да къайдам, былай тютюн-мютюн ичелле. А, тютюннге мен да этеме, этеме мен да алай. Мен алай айтама, ой, сизни... Къойдукъ, къойдукъ деп къачалла. Машаллах. Бизни жашларыбыз, бизни сабийлерибиз, къалай эсе да таулу сабийле, жаш къауум. Хыныла тюлле къартлагъа, сыйларын кёрюп, жукъ айтсанг да, не ишинг бар демейле. Аузунгу жап демейле. Аллайла барла. А бир къауумла аллайла барла. Бетинги тырнап берликле. Бизде жокъду. Бизде жокъду, машаллах. Ишленнген халкъыбыз, миллетибиз. Къарнашдан, эгечден туугъаннга барына да не айтсам, айтхан этеме. Да. Туудукъларынг кёпмюдю? Туудукъларым... Кёпмюдю деп неге айтама? Туудукъларынг не ишлейле? Юч жаш. Бир къыз. Шыдакъла, юч шыдакъ. Машаллах. Тёрт. Къызы да бар. Къызчыкъ да тёрт. Андан сора неме? Ала юйленнгенмиле туудукъларынг? Не? Туудукъларынг юйленнгенмиле? Огъай. Энтда огъай. Бири юйленнген жангыз. Бири? Къайдан? Москвада. Орусмуду, къарачаймы? Къарачай алгъан. Къарачаймы алгъан? Къарачай. Машаллах, кимледенди келининг? Кеси да. Аха, майна Жангай. Машаллах, ма, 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 ма. Жангайны кёрдюнгмю сен, а? Кёрдюм, кёрдюм. Къайда, бир алгъыш айт Жангайгъа. Огъурла келсин, къууанч бла, Аллах сизге рахатлыкъ берсин, ёмюрсюз этсин. Не айтайыкъ андан сора? Миллионлар берсин. Да, къралгъа тынчлыкъ. Къралгъа да тынчлыкъ. Тамадабызны да жокъду хатасы. Бек аламат, ариу жаш, болумлу жаш. Машаллах. Аллахха шукурле болсун. Машаллах. Къазауат болмай жашайыкъ. О, Аллах къазауатны кёргюзтмесин. Бир кёргенбиз. Къазауатны да кёрдюк, высылканы да кёрдюк. Энди Аллах шукур. Биз миллетни сабийлери кёрмесин биз кёргенни, сынагъанны. Аллах, Аллах, кёрмесин. Аллай бай къызласыз экигиз да. Къарачы, бу тюкен да сизники, бу уллу тюкен да сизники. Машаллах, бу уллу юй да сизники. Сталинни заманындамы ишленнген бу юй? Сталинни заманындамы ишленнген ма бу юй? Сталинни... Биринчи юйдю бу. Бу биринчи юй, Сталин. Дом советден сора биринчи. Дом, охо. Дом специалист деп аны айтады. Ма бу да дом специалистов, не? Ох, посуда. Не эсе, Гранд маркет, бир затла, бир затла. Хой, хой, хой. Аптек. Сау бол, алтыным. Ай, сен да сау бол. Апсынлабыз, уллу апсынымса. Мен сени къалай сыйларгъа да билмейме. Бир кюн бир шахарда айландырып, экигизни да шо. Кафеде да олтурурбузму? Сау бол, жаным, кёзюм. Салам, шыдакълагъа салам менден. Саламатынг узакъ болсун, кёп жаша. Ма бу бизге сёлешген болсун, къыйынлыкъ кёрмей. Амин Аллах, жаным, кёзюм. Бек сюйдюм. Аллах тынчлыкъ берсин.